Dumela motho e motle. Ka jeno lenanong la makgulong a matala hobane ke tlo lata moruti Maine ka nako e sa fediseng pelo. Taba e ko hlophiseditseng yona ka jeno ke ho phomola. Hore bophelong ba hao o lokela hore o be le nako ya ho phomola. A ko be le nako bophelong ba hao ya hore o nke kgefu. O ko phomole. Ho na le motho e mong ha ke bua ka ho phomola ebile o phamisa hlooho ya hae a re o bua nnete Motaung. Ha ke so phomole, ha ke so nke kgefu, ha esale semeletse sebetsa ka thata ya fihla nako bophelong. Me nako ye kgolo nako nngwe bophelong ba mang kapa mang ke ho phomola, bohlokwa ba ho phomola, matla a ho phomola. Momamedi ka jeno ke tlo bua ka ho phomola, bohlokwa le matla a ho phomola. Empa pele ke ya mabenkeleng. Nahana o so phela lefatsheng leo ho senang sealemoya. Lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba. Nahana o so phela lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela metla ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa ho kenela ditlhodisano. Nahana feela. Meralo ya metheo ya dikgokahanyo ya Afrika Borwa e a utsuwa. Mme sena ke bothata bo boholo. E ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena. Molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. Bohlokwa ba ho phomola. Ho na le mongodi e mong wa Italy ebile o ngotse buka ka bohlokwa ba ho phomola. Mongodi eno ke Domenico Di Masia. O ile ba ngola buka ka ho phomola. Me hona ka ra buka ena ya hae a ba ngola le ka ho bapala. Re kile ra bua ka yona le moruti Maine bohlokwa ba ho bapala. Moneno o bua ka ho phomola. A re nako nngwe ho hlokeha hore ho tseo di etsang o ko o phomole, o ko nke kgefu. Ba tsebang melao e leng teng kwana Afrika Borwa le dikeletso tse leng teng ka mora kilometara tse ding le tse ding tse 200. Ba re ho wena phomola, a ko be koloi ka thoko, o ko phomole, o nke kgefu o tlolle maoto. O re mongodi enwa ha bua ditaba, o re hey mongodi enwa o re le ha se ka taba ya mosebetsi ya hore tshwantso ya matsatsing a phomolo, empa ho na le ntho tse ding tse o tlamehileng hore o ka o di phomolele, o phomole. Ha qetile o re le buka ya dibuka e ya bua ebile ya ipaka taba ena. Ke Maine ya tlang ho ipaka. Ausi wa ka, wena ngwanana, wena ausi, a ko phomotse mmao ka bana. A ko phomotse nkgono wa hao ka bana. Bana ba o fihlang ka nako tsohle o ba siya ho nkgono, o sena taba le bona, o sa ba hlokomele le ba hlokomela. Ha o phomole, ha o phomotse nkgonao, ha o phomotse mmao, ha o phomotse le ngwaneno. Ho na le mong ya setseng le bana ba ngwana bo wa tsamaya hohle, o tla kgutla ka tsatsi le leng a kgutla sana le ngwana a fihla pa more tle a mo siya hona teng mo ha phomole. Ha nka bula mehala hona jwale
ka re momamedi a ka ntetsetse nomorong ya noto robedi tshelela noto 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 tharo noto robedi nne 086 000 3084 nka utlwa ditaba go na le ntate ya ka kenang a re he motaung nna mosadi ya ka ha phomole ke metswalle mosadi ya ka ha phomole ke mmaloto o ya theosa o ya nyolosa motseng mona ha phomole mosadi ya ka ha phomole ke ditaba o ditabeng ka nako tsohle ke yena a tlang ka ditaba ha phomole a ko phomole hle o tsho jwalo momamedi o re wa hae ha phomole ke jwala le ditšhomi ha phomole ha na phumulo o re ha phomole ke itse wena ha nka bula mehala re ka utlwa mehlolo re ka utlwa dikakata motho ha a ko phomole a ko be le nako ya gore o ko phomole mongodi enwa Dominico ha bua ditaba tsa hae o re nako nngwe ha o phomola ha ile gore o na le ntja o ko nke ntja ena o tsamaye ka yona gore o e tshware fela wa tswa o tsamaye o lo tsamaya thoteng mane o phomotse maikutlo a hao o phomotse le kelello ya hao o ko phomole man o ko phomole o phomotse le mesifa yena o phomotse hohle mona le methapo ene tsamang mona le methapo kutlo o ko phomole Hona le mong ya sa phomotseng batho o kombaza bosiu kaofela batho ha ba phomole bana ha ba kgone le ho bala dibuka tsa bona ha phomotse di-next door tsa hae ha phomotse di-next door tsa hae ha phomotse batho ba dulang pela hae ha na nako ha batle le ho tseba e a fihla nako bophelong ya hore o lokela hore o phomole Mamamedi motle ere ke tshware jwale ke late mofokeng e motle ntate moruti maine mofokeng dumela ngwaneso Ntate Motau a khotso ngwana chifi ka jeno molaetsa phomola a kobe le nako ya hore o phomole bophelong ba hao ya a ko phomotse leleme la hao dipuo tsena Ntate Motau tse o dulang o le kore hey phomotsa le leleme la hao puo tse mpe tsena tse o dulang o di ntsha ka molomo wa hao Ntate Motau phomola phomola e ba le nako ya hore o phomole e ba le nako ya hore ketso tsena tsa hao tsena o ko phomotse le mmao ngwana ka phomotsa mmao ngwana ka phomotsa ntatao ngwana ka phomotsa nkgonao ketso tsa hao a se tsona Mofokeng Ntate Motau ka jeno re hlodisa ka festere e nngwe ya bophelo hallelujah mona mo dintho di etsahalang teng oh yeah mona mo nna le momamedi wa tshebeletso ya lesedi dintho tsa rona di dutse ka tsela eo di dutseng ka teng ai empa modimo re bone hoseng ha ka jeno lena me re nyoloa ka mantswe a reng a ko phomole hle ke neng o kene lebaleng a ko phomole ke neng o kene lebelong a ko phomole oh maine Ntate Motaung a isita le dibapadi tsa bolo o reng kapa dipapading tse fapafapaneng oh yeah
ho na le nako eo mokwetlisi a etsang qeto ya hore e mong a ke a phomole. Phomola. Mohlomong o seng ha kajeno mokwetlisi wa rona e le Morena Jesu Kriste My ore a ko phomole. hallelujah. Ntate Moteng ho na le sephiri ho phomoleng, Hey, yabo. ho na le matla ho phomoleng, Kakat. hobane nako eo phomotseng ka eo ke nako eo Ntate Motaung o nahanisisang hantle Oh, yes. dintho tseo o ileng wa feta ho tsona. Nako eo phomotseng Yes. ke nako eo nkang stoko sa hao Yeah. sa hore na hantle o entseng Uite, ko kapa wait. ha o etsang, o bo kgutla o shebe na o entse ka tsela e jwang. Kakata. Ke Motaung re itima nako ya hore re ke re phomole, Hallelujah. re lematswa ke nthwena ya hore ha re batle ho phomola. Hallelujah. Empa Ntate Motaung dumellana le nna hore nako tse ding re lematse batho ba bang ka lebaka la hoba ha re batle ho phomola. Momamedi ke kopa o utlwa taba ena, obane re tlo ipota ka mona, re ipote ka mona, Kakata. empa o phomola teng re tshwanetse re phomole. Ntate Motaung, momamedi mamela hantle, ha o keke wa phomola ho sena seo se etsang o ka nna wa kgathala ho tsona. Ntate Motaung, ha nke ke bue nnete lenaneong la maqhulong hore ha isita Morena Jesu Kriste a ne a etsa nako Ha. ya hore a phomole, le rona re tshwanetse re phomole. Ntate Motaung, re tshwanetse re phomole, mme momamedi mamela ha re bue fela ka taba ya ho phomola, Hallelujah. hape re bua ka dintho tseo re di etsang na re keke ra phomola ho tsona na. Ai man. Ntate Motaung, a re ke re botse molomo wa Jehova leqhepe re se re le ho 800. Ke kopa re ke re emise efankgeding ya mareka kgaolong ya botshelela. Ho na le taba eo Modimo a ntshwarisitseng yona eo nkekeng ka tloha lenaneong lena pele Ntate Motaung re bua ka yona. Mareka kgaolo ke ya botshelela, kgaolo ke ya botshelela. Ke ho yona moruti maine. Ntate Motaung, ha re qale temaneng ya 30, Bapostola. baapostola ba phutehela ho Jesu. Ba mmolella tsohle tseo ba di entseng le tseo ba di rutileng batho. Ntate Motaung, thumong eo Morena a neng a ba romme ho yona, Hallelujah. ba kgutlisa feedback Hallelujah. jwalo ka ha o hlotse o bua naneong kapa tshebeletsong ya lesedi hore feedback hantle ke thahamiso ya bahlodi. Ha, maine. Jwale ba kgutlisa feedback hore Morena re entse tjena ra etsa tjena, Bebele re ba mmolella tsohle tseo ba di entseng Le tseo ba le di tseo ba di rutileng batho. Ha, maine. Ba bolella Morena ba re, Morena assignment eno re file yona re entse ka bokgabane. Morena ha ba shebile Ntate Motaung ho na le ntho a e bonang, le hoja bona ho na le thabo dipelong tsa bona, ebile ho na le ho ikotla sefuba. Morena o bua mantswe yana, temana ke ya 31. Aba bolella. Are, tlong ka thoko felleng le phomole hanyenyane. Maine. Ntate Motaung, Man. Morena Jesu a re ho bona ke a utlwa dintho tse le mpolellang tsona. Ke kopa ke re tswele ka thoko hanyane, Le phomole. tswelang ka thoko hanyane le phomole. Ha. Morena Jesu a re ho bona ha ke hane le sebeditse ka thata, Hallelujah. le rutile batho, la fodisa batho, Hallelujah. la etsa dintho tsohle. Amen. Ho na le ntho e haellang, tshwanetse ko phomole hanyane. Ha le ka la phomola, jwale le tlo utlwisisa kgato ye nngwe le tshwanetseng ho e nka. Jwale le tlo tla ba le bohlale bo botjha
le katamelo e ntjha. Ntate Motaung re itima nako ya ho phomola mongodi ena yo o buileng ka ena Ntate Motaung Dominic hore re tshwanetse re be le nako ya ho phomola Ntate Motaung Morena Jesu ke bua ka konyana e tlosang dibetsa lefatshe tau ya leloko la Juda bohobe ba bophelo naledi ya meso shweshwe ya Sharon yena ka sebile o bolela barutuwa hore ho bona le haelwa ke ntho e le nngwe phomolang ha le ka la phomola ho na le matla ho na le bohlale ho phomoleng Ntate Motaung a ke tsebe ke mang e re buang le yena Kakat. ye sale ya khikhitha ho tloha le mosena se tloha fatshe Kakat. re kgweding ya 11 o ntsankile ka sekaja ya leshome mametse lenaneo la makgulong a matala mona mo mamedi re bua ka ho phomola o motho motle ka o fa Joy wa mofoleng a re ho wena after this ha re qeta ka lenaneo lena tsohle tsa hao ke a dumela hore di tla be di lokile mo fokeng e motle ha re tswele pele re ho luka motsotsong ona Ntate Motaung re efang kgeding ya Luka Hallelujah. after this o tsho jwalo Joey o re ha o qeta ho phomola Yeah. after this Hey. o re ho tlo ba monate wa bona ha o ka phomola after this Oh man. o tlo kgona ho iphumana hantle o tsho jwalo Joey o re after this Hey. o tlo bona le bophelo ba hao bo hlamatseha ka morao ba o phomole after this Ntate Motaung ke utlwa hantle pina ena e re ka morao ba o phomole sheba dintho ka leihlo le leng Hey, ya hle. e ba temana 30 a na le metso e robedi shebua mantswe yana Ba re ba ntse ba tsamaya a kena motsaneng o mong Ntate Motaung ba ntse ba tsamaya a kena motsaneng o mong Morena Jesu Kriste a kena motsaneng o mong mosadi e mong ya bitswang Maretha a mo amohela tlung ya hae Ntate Motaung o na ntse a tsamaya le leetong empane ho na le nako ya hore o phomole ha fapoela Maretha mo amohela tlung ya hae temana ya 39 e re o na ena le ngwana bo ya bitswang Maria ya bile ngata a dula maotong a Jesu a mamela lentswe la hae
ntate Motaung a ke tsebe lebaka leo Maria dulang maotong a Morena Jesu fela Bibele o na batla o mamela lentswe la Morena Jesu a dula na khathetse Maria ku utlwa batho a dula khathetse Maria ku utlwa dipuo tse kantle a khathetse mohlomong o na seba a khathetse re he ke utlwile go re ke dule fatshe hona le memo hona jwale tjena nana o la makgulong le mo fihlela le re o yena mme a ko phomole hanyane ka kata mai mme a ko dule hanyane hona le ntate ye mo ntate Motaung dikoloi ya hae ditaere tsa hae ka re tamati he monna e swa ko phomola emma ke neng koloi ena hao e ya hodimo le tlase ha ona le tjhelete ya petrole phamile hona jwale ha o emisa mo tshela mafura o so tshela ka diranta tse 50 phomola ntate Motaung ke kopa ke re shebe Maria dula fatshe wa phomola ya ore ke khale ke ya hodimo le tlase jole ke nako ya hore ke phomole ntate Motaung ke bitsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya le Lesotho ke re a ko phomole hona le momamedi ya le modimo le Mpopotho ya Ndau ke re a ko phomole ntate Motaung ke kopa ke dumellwe ke theoele tlase Jameson profenseng ya Gauteng ke re a ko phomola ntate Motaung ke tshwara entry ke ya tlase e re ke theoele tlasenyana bongotho a ko phomola ntate Motaung ka nna pota ka matatiele le bo Kokstad re tla kopana teng ba bolelle ka mo a ko phomola a ko bona hore na bophelo ba hao bo jwang a ko phomola tjhelete fedile bophelo bo ntse bo lemala letsatsi le tjhaba le le dikela ntate Motaung a re botse molomo wa Jehova ntate moruti maine utlwa mona ke kopa o pheta hape ke balle mommamedi wa lesedi efe ona ena le ngwana bo ya bitswang Maria ya bileng a tla dula maotong a Jesu a dula maotong a hae a mamela lentswe la hae ntate Motaung ho a dula maotong a hae a mo mamela wa tseba manyalo a manga qetwa ke go se phomola ha re batle ho dula yes man re dula re eme ka maoto re ya kwana le kwana ha re batle ho dula haleluya ntate Motaung ha nke ke bua nnete lenaneong la makgulong ai taba ye nngwe e eta monate ka tlung kore ha re batle ho dula haleluya re dula re le busy re ya hodimo le tlase ke dipuo ke dikomang ha re na nako ya malapa a rona ha re batle ho dula jwale Bibele se bua mantswe ana temaneng ya 40 temana ya 40 ntate Motaung hona mo re leng teng moruti wa ka ntse re tsamaya hona moo empa Mareta o ne a tshwerwe haholo ke ho sebetsa tse ngata Mareta a ko phomole ntate Motaung e ka re nka bua le baruti hoseng hona haleluya ha o tsebe o ka dula o le tseleng beke ye nngwe le ye nngwe ha ke hane o pitso e re nke ke o bolelle hona jwale o hloka o ko phomola hore o ko shebe molekano wa hao ka mahlong o qoqe le bana ba hao ha ke hane ntate Motaung ke kopa ke utlwisise hoseng hona hore ha ke hane pitso ke dumellana le pitso empaneng ho na le moruti eo ke bonang burnout e tla ho yena a ka nna khathala a ko thusahale phomola hanyane fela phomola ntate Motaung Mareta Bibele rona tshwerwe haholo ke o sebetsa tse ngata a batla o Jesu a re morena hleka ha o re letho ha ngwaneso a ntesa ke sebetsa ke le mong ntate Motaung ke kopa re shebe Maria le Mareta ke kopa ke adimeli lentswe busy Maria yena hore e re nna nke ke dule ke recharge haleluya ore e re nke ke dule nke ke tlatseletswe
nke ke goriswe ya hle utlwa morena Jesu ha mo araba o re morena Jesu temaneng ya 41 empa Jesu a araba a re ho yena Mareta Mareta o belela o ikgathatsa ka tsengata yo kanti ntho e hlokwang e nngwe fela ntate Motaung mme Maria o ikgethetse kabelo e ntle ntate Motaung eo a kekeng a e amohuwa ntate Motaung morena Jesu Kristo o bolella Mareta hore wena o ikgathatsa ka ntho tse ngata o ikgathatsa ka ntho tse ngata e re nke ke buele momamedi e mong ke re ho yena mohlomong o hlokala ko phomolele Facebook maine jo o batlana ko phomolele WhatsApp kakata man o ko dule fatshe he ke neng motho wa modimo ko ro hlaka mona ke wena o hlaka mona ke wena ntate Motaung ke itse ke ibitse ka Sesotho WhatsApp ke ibitse WhatsApp alala o re momamedi a tla kgone o tsamaya le rona o kgathatswa ke ntho tse ngata e o e qetang ntate Motaung o shebane le Facebook fela re phela nakong eo ka yona ntate Motaung re se re shebile social platform kapa social media o feta bophelo ba rona bo tlisang social cohesion hallelujah mme ntate Motaung wa hlokahala re ke re phomole hanyane ho na le momamedi eo lenaneo la makgolo le mo fumana hoseng ha ka jeno lena o entse dintho tse ngata ntate Motaung ha o lelekela naneo lena hore ya monyena ha e sale a ntse re ya Gauteng empaneng ha gutla a tshwere present e matlo jwale ke ntho a etsang selemo le selemo a ko phomole phomola ha wana modimo a ko phomole hle ha o ntate Motaung ha e sita modimo a ile a phomola hai wa hlokahala re phomole ha o phamisa kodilo lena mathela leqhepeng la borobedi bukeng ya Khenese kgaolo ke ya bobedi o bo sobala temana ya bobedi e kodilo lena ai pine ntate Motaung temana ya bobedi bua mantswe ntate moruti maine ha go e tshwara hanyane wena mo ha o makhalemele re a leboa hle le wena Abraham re a leboa o kene mona ho official ya rona ya Lesedi FM Themba Gama re a leboa re a bona mo le wena Shaka Monarenga re dutse le wena le ntate moruti maine mo le wena Thato Mojaki le wena Sunny Boy re a bona a go phumole Sunny Boy or on the point ntate maine or on the point tita bita ngwana chief ru shebile mo le wena Thato o ntsore ntate buang ditaba re mametse moshibudi dumela lebo tlotleng a khotso Ramokgele dumela hle le wena kwa Bitshwane e re ke bone le Phina Ramsa e monkenwa ke Thabiso Mositwa o shabana kona jwale metsotso le shomane metso e supilenga ke sonta bekenga le nnaneo ke la makgulong a matala taba ya rona e kgolo kore motle a ko phomole le lona bana beso merafong dipolano tse kana a ke le phomole hle kana go tsohle ke ditopo tse 20 le motsolomong ke ditopo tse robonga ke ditopo tse kana a ke le phomole ntate moruti maine ha ke o fa pinena e renga thapelo mme ho na le mo itseng ke teng o mpatla kae moruti maine ke potlakele teng ntate Motaung ke kopa o ye leqhepeng la borobedi leqhepe la borobedi leqhepe la borobedi la Bibele buka ya Khenese bukeng ya Khenese ntate Motaung re ke tle ke potlakele teng moruti maine ke leqhepeng re ke shebe ke na Khenese ke a leqhepeng leno ke ema mona Motaung ema hantle mona
o eme leqhepeng lena la borobedi bukeng ya Genesis. Ke nna enwa ntate moruti Maine ke fitlile go lona empa pele ko fa sebaka ke tlo kopa hore re tle re ye mabenkeleng tshwara hanyane. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. E re nako e eme tjena he ntate moruti Maine ke bele ko fa sebaka a ko bale ditaba tseo moruti wa ka. Ntate Motaung temana bobedi re kgaolo ya bobedi. E re Modimo wa phetha ka letsatsi la bosupa mosebetsi o yentseng. Me ke rata ntate Motaung re shebe clause B ya teng e re me ka tsatsi la bosupa wa phomola mosebetsing otlhe o yentseng. Ntate Motaung Modimo a phomola. Ke re ntate wa rona mookamedi wa baokamedi Hallelujah. a phomola. Anka khef. Ntate Motaung haeba ntate wa rona o ile a phomola wa hlokahala hore le rona re phomole. Ya hle. Ke kopang ke dumellong ke offering pele nano la makhulong a matala. Tsamaya Maine ke nako ya hao ena ka. Ntate Motaung Modimo o ile a phomola. Ntate wa rona o ile a phomola. Ka morao ba phethe mesebetsi ya hae a phomola. Moruti Maine offrempa. Ntate Motaung ke tloa N1 a ke tsebe hore na nka nna ka tswa ka R57 ke khutlele hae. A ko phomolele leshano lena la hao. Ke ne mothetsa batho a ko phomole ka leshano. Ke ne mo roba dipelo a ko phomole ka leshano. Ke ne mo lematsa bana ba batho a ko phomole ka leshano. Ntate Motaung o na le momamedi, nna le momamedi re tshwanetse ke re phomole hanyane. Ho na le dintho tseo re di entseng tse sa re tswele molemo, mme ntho re ka ra etsang ke ena ke ya hore a re ke re phomole. Ntate Motaung ha ke ske ka lahlehelwa ke taba ye ke tshwereng mona. Ho a kgonahala o etsa le ntho e ntle hore o kgathale mme o tshwanetse o phomole. Oh yes. Hobane botle ba o phomola ke hore o kgutlise matla. Hallelujah. Botle ba o phomola ke o kgutlisa tjhebo e ntjha. Botle ba o phomola ke hore o shebetse o di entseng e le hore ha o ya pele haeba ho na le dikoti o tsebe na o tlo feta jwang ho tsona. Wa hlokahala re phomole ntate Motaung. Re ke bue le morayena wa ka ye sale bosubona kaofela e sale di duma ho utlwana lentswe la hae a ntsa re zeakhala. Ausu. E re nkeke mo bolelle o bone ha zintse zikhala jwalo o ska iphumana letsatsi le leng bophelo ba hao bo swahlamane. A ko phomole. Ha o tsebe ho nwa beke ye nngwe le ye nngwe. Ha o tsebe ho ya mosebetsing o Taung. Maine. Phomola. Ha o tsebe o dula o le jwalo. Ntate Motaung ha o kena kolong ya hae o pakelwa ke dibotlolo. Ha o na bebele ka koloing ya hae. A ko phomole. Ntate Motaung Moruti. ke kopa o kontshe lelekela sena tsa sa modumo wa lentswe la rona. Ke se ke ntse jwa. O na le ntho e re tshwanetseng ho e lokisa mona. E lokise moruti wa ko fa nako. Bana ba rona Bua Maine. ba tshwanetse ba tsebe ho na le matla ho phomoleng. Ha soro se toto. Re kopa o ko tswele ka thoko hanyane. Mo re qadileng teng morena Jesu ha ba ntshetsa ka thoko. Motho e mong o na tla bona ekare ba tswile style. Motho e mong a tla nahana hore moruti Maine a dima lentswe. Ntate Motaung a bana style. Empa ho tswela ka thoko
ho a thusa hobane o tlo bona bophelo ka leihlo le leng. Hallelujah. Mme bana ba rona ntate Motaung ke kopa ke bue le bona ba rwetsana le bahlankana Bua ntate. iketsetse nako ya ho phomola. Ha o sa phomole o ka nna wa tlaboha bophelong bona. Ba bang ha ba tlabohe fela ehlile ba lemala Hallelujah. bophelong bona. Hallelujah. Ntate Motaung o tlo bone bophelo na bo jwang ha o hana o phomola le ha o ka ba re o itlotsa ka dintho tsena tse etsang botle Bua hle. di ka o latola o bane o hana o phomola. Ho na le mabitla ka jeno lena se nka ka sisinyang ka tsosa bafu ka ba botsa ho tlile jwang ba tla o bolella ba re ne re hana o phomola. Hallelujah. Ntate Motaung e re ha ke qetella lenaneo la maqulong ke kopa o kgutlele efankgeding ya mareka hape ka tseno lena ke kgetha ho phomola ke kgale ke ya hodimo le tlase. Ho na le ntate eo ke mo utlwang hoseng hona o re ntate Motaung ntate Moruti Maine ke etsa kgetho ke a phomola. Banna ba haeso ditjhelete di fedile di fella strateng ke a phomola. Ho na le mme ntate Motaung monna wa hae o ile lefu lile la mo hlotha a mo siya ka hara ditjhelete hore a sale a hlokomela bana. Tjhelete ya hae e joa ke banna ba ba Maine. ska bua ntho tse tjena lenaneong mona. A ko phomole mosadi wa mo jwalo so ba tjhentjha o kena yena ho kena yane ebile wa ba rekela le dikoloi. Ntate Motaung ha ke tsebe ke re ke bua le yena. Phomola. Ntate Motaung re efankgeding ya mareka leqhepe ke 798 798. Ntate Motaung Ke rona ba o ntate Maine ke a fihla. Ei. temana ke kopa re qale ho 35. Phomola. Hey, a ko phomole le o sebedisa basebetsi ba bang ha bohloko phomola. Phomola. Ke neng o etselletsa o phedisa bana ba bang hampe. Phomola. Wena ha o sa kgathala ke leshano le la hao. Ke ho yona moruti. Bibele se re ka tsatsi lona le e shebe o di temana ya 35. 35. Moruti wa ka e ka ke. Verse 4, Ntate Motaung chapter 4 verse 35. Ka tsatsi lona leo. Ka tsatsi lona le Ha ile mantsibuya re ho bona. how A re tseleng mose. Ntate Motaung ka lona tsatsi le wa re a re ke re tsheleleng ka nqane A ke re tseleleng mose. ka jeno lena ha re ke reng ka nqane temana 36 se bua mantswe yana. Ha ba kgutlisitse bongata ba monka ka sekepana se wanang a le ho sona le dikepana tse ding di ne di le teng ho yena. Jwale ha tsoa sefefo se seholo sa moya Maqhubu a metsi a kena sekepaneng mme se ne se batla se tlala. temana ya 38 Yena o na le maraong a robetse mosamong. Ba mo tsosa ba re ho yena moruti ana ha se letho ho wena la re timela na. Ntate Motaung bona morena Jesu Kriste o phomotse. O phomotse. Phomotse morena Jesu Kriste hona ka skepe mona se ya kwana le kwana hona le dintwa yena o phomotse. Moya wa tsukutla yena o phomotse. Hona le matla ho phomoleng. Ntate Motaung nako yo phomotseng ka yona dintwa di tse di pota batho ba lwana ba bua wena bo le betheng ya hao phomotse ka letso phomotse re ya buang a bue ya sebang a sebe phomole hape o ska ba kena dintho tse se leveleng ya hao phomole. Morena Jesu ntsa phomotse metsi a lekana ho tlala mo mamedi a ke re phomole ntate ka lebitso la morena Jesu.
re utlwile o bua ka mongodi ena wa Mo-Italia, ra ba ra utlwa le lentswe la hao o re a ke re phomole. Rona bana re tla ho wena ntate, re a phomola jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Re a leboha moruti Maine. Ntate Motaung a re fe Modimo sebaka etse mosebetsi. Mommamedi phomola. E rona jwale ko latele moruti Kalake a o fe tshebeletso ya hoseng hona. Ntate moruti Kalake ke o fa sebaka.